중에 니기 방한 신사야? 야나 풋볼까? 가든고 풋볼까 수리든. 사야 인가 버릇했어 임마. 사야 똑다시. 살려라. 살려보자. 아래로 신 나가 시간이 저들은. 아직 시간이 가다 버리. 민트 틀려라길은 베름 소드로 시작. 나글 사람. 신 타스탑 жаңа өмір бастауға бел болды. Бүгін кешке ұшып кетеді. Ол маған іштеңе деп айтқан жоқ. Бүгін кешкі асқа шақырсам қалай қарайсыз, Салтанат? Жарайды онда. Келсейін. Данияр, мен сені өзіммен бірге алып кетем. Ботагөз зорлағаныңды бәрін айтам. Барда бәріне айта берші. Жоғалшы бар көзіме.